Pangrencana Déwan midabdabin Ranperda sané nénten ngicén para turis ngranjing ka pura patut kaselehin malih. Wisatawan katureksain dados ngranjing ka pura, nanging patut wénten watesan sané tinas yéning ngranjing ka pura. Kasus wisatawan ngranjing ka pura kantos munggah saha malinggih ring palinggih sané wénten ring Nusa Lembongan, Kecamatan Nusa Penida Klungkung, sané ramé ring média sosial, ngawinang Déwan madué pangrencana makarya rancangan peraturan daerah Ranperda indik kawéntenan turis sané nénten kadadosang ngranjing ka pura. Nanging parindikan punika majanten patut kaselehin malih. Bidang SDM saha sertifikasi PHRI Bali, Wiwin Suyasa maosang, parindikan puniki wau marupa wecana saha patut kaselehin dumun. Anggannyané nureksain wisatawan dados ngranjing ka pura nanging patut tinas watesanipun. Kasus wisatawan kantos malinggih ring palinggih nénten samian sangkaning kaiwangan wisatawan. Samian angga kabuatang mangda mulat sarira. Awig-awig indik kaguat ngranjing ka pura kaptiang mangda taler kakaryanang antuk nganggén basa asing. Tentang larangan turis masuk ke pura itu saya kira akan menjadi ranah, anu ya, produk politik nantinya. Jadi karena masih memang rancangan, ya mari kita kaji bersama apakah pantas demikian atau bagaimana. Cuman itu bukan kesalahan wisatawannya 100% gitu ya. Pasti kita juga harus mengkoreksi diri bahwa memang satu, kita memang tidak siap barangkali saat itu pura kosong, ya bagaimana. Nah, tapi untuk menghindari itu, karena tidak bisa 24 jam kita berada di pura, ada baiknya ada uger-uger atau ada pengumuman sedikit dalam bilingual, bila perlu dalam beberapa bahasa, bahwa beginilah tata cara apabila ingin masuk ke dalam pura, apa yang boleh, apa yang tidak boleh. Saya kira sudah saatnya kita untuk melihat itu dan mengembangkan diri. Jadi jangan panik dan terlalu mudah merasa dilecehkan dah. Krama Hindu Bali kaptiang sampunang kantos kroda sangkaning parindikan punika. Samian angga kaptiang prasida nyarengin nincapang pariwisata Bali. Agung Ria, Bali TV.